Janala to khlaiya na, bo ulo tangkha tangwi borok. Abo ekmatro chwng tin bera dokolam rok simi narwgwi. Bermo no huya. No horoi. Joto adong rok local ni primary member ni hwnkhe suru khai joto adong rok no phungni simi oro chubalaina bagwi phaijak nugwi mankha norok. Chini Obicharan je committee, Obicharan ni joto local leaders, adong rok je ADC village ni, tai Lefunga block ni chini youth ni leader bo tongo o jaga, Prasanna Debbarma, tai chini chairman, vice chairman tei member joto ni twi dulmung bai jotono yak bai yak khai samung tanglaimani bisingtwi no o samung wngwi tongkha. Bini pora lekha pora suna khaina bagwi chwng bono kok rikha, chini panchayat tei chini village committee ni yaktwi chini local leaders rok bono jeswk sahajyo khe mansak khainai. Kamini bumung khe bo? Omono Utla kami. Tabuk nophangni bumung khe? Dinabandhu. Nophangni bumung khe? Biswalakhi Debbarma.